Ay, balai keno weather kaham. Balai keno naitok, nai di. Omong ke kakra sora laye montang kanawo sampai kya. Sentau garing tanah nai tongo. Oh hasuk hatayo montang. Oro kaisa beri phang kotorma tongo o jaga ni bumang thik saimalia kakra sora lai drop sida koksa salia bori tongkha nai thukjang mane sini taku bisona diko borjak nai thukjagei rsamu sawi tongkha rsamu baka bisingo kokthai kholi tongo botabo bahima tongkha sagar dikisa Nobar 100% oxygen maka. acha aguli tongo kisa kostong tongmani Tunggu, kemana kalau wasip boleh na? aw Hai tay ko. Balai kano khas rangjak oro kaisa beri phang kotorma bo serai masa tongo serai masa kok to sano bo hari o beri phang besero serai masa saisung no bo kiria thongai tongo o tei khorja tongo saka o kamini bumung tam sagar de bugo serai rok thongai tongo o beri phang kotorma bo eng kukai raja ngai maya ke ang no celaya eng kukai raja bayang kajang maya ke ang no bereya eng kukai raja ni bihik ang maya ke ang no bereya balai keno serai cute balai keno khatung ka ang bono nugi balai keno khas rangka asal beri phangbu phang kotoma tolawo bo thungui tongo hello uncle kami bung tam sagar deh. Oh kami ni bung tamo, kami ni bung kami, para ni bung tamo, montang tamo, omo montang, oh, hello, ni bung tamo, koron tidak. Ni mungkin tamo, hah? Khasrang, balai kena bumung kena to khasrang, oro beri phang kusuk sakawo, kasajak, ang bohai no omahai serai ni jorawo, omahai rokem bumung sakarawo kasawi, teh bumung sakarawo kasawi, hener tongmani au jorano muituman kha, balai kena khasrang ka, o montang o fai sok paye. Mo montang malai nani sekang kitcha kaisa jaga lama oro beri phang kotorma o jaga hadi serai khorong nei bor bongsa ka salai thanglai tongo angke belai kirima singsa siburo sa toya tong to khaisa chungga tos tongor glak ya baboro goro tongai belai khana tong to ke tong tongo belai khana khasrang ka serai rong nugui kuno wana ma krei wan chungma krei kha belai khana srangjak tong to jak khai borok tongui tongo belai kano khatungjak omokha ni papa hello papa bai ma tong kasaga de to tong to kasaga de thank you oh buan bayar Ya sakti sadita mabu. Waing sok deh yang uti sate gunungnya balai kena tong toto kau longoi sok mani oma herok kami roko sibiro tong siwo balai kena kebang mak gedeng mas tanira golo saga kasajak
Malaikan khas rangjak yang ukulugo serai rok thungui tongo beri phang patro mawo Laibo masina ni nang nai oh coba nasinge itongo oh coba nasinge itongo septe septe chikoni thangka bhaite bhaite komor nanaikha septe septe chikoni thangka bhaite bhaite komor nanaikha orang saksini hao orang saksini hao buini dofani bororo tarhani buini bororo khani mayano sungnorui mokol nimte hawo kiklai shaui tongo habu bagra thansang sidi Sini hani besaro oh hani sini besaro